Halò agus fàilte gu Muile. Welcome to the island of Mull and to programme 33 of Speaking Our Language, programme 33. Right now I'm in Torosay, which is near Craignure on the island, but later on we'll be crossing over to the island of Iona, and we'll also be paying a visit up north to the town of Tobermory. An-diugh, bidh sinn a' bruidhinn mu chomasan. We're going to be talking about things you can or cannot do. To ask someone if they can do something, you would say, "An urrainn dhuibh?" Can you, followed by whatever it is. An urrainn dhuibh? Bha sin glè mhath. Thig a-steach. Gabhaibh mo leisgeul. Am faod mi bruidhinn ribh an-dràsta? Tha mi duilich, tha mi trang an-dràsta. An urrainn dhuibh tighinn air ais ann an 10 mionaidean? 'S urrainn. Tha e fuar an-diugh, nach eil? Tha. Nise, an urrainn dhuibh sin a leughadh? 'S urrainn. K 3 9 0 P N S. Ceart ma-thà. Nise, an urrainn dhuibh seo obrachadh? Dè seòrsa a th' ann? Windows? Ò, 's urrainn. 'S math sin. Tha an oifis agam fhèin thall an sin. Glè mhath. An urrainn dhuibh seo obrachadh? Can you work this, or can you operate this? An urrainn dhuibh seo obrachadh? Torosay Castle was built in 1858. It's the family home of the Lairds of Torosay, and amongst its many attractions are these Italian-style gardens. An urrainn dhuibh seo obrachadh? Can you work this, or can you operate this? An urrainn dhuibh seo obrachadh? And the reply given was, "'S urrainn." Yes, I can. 'S urrainn. Èistibh a-rithist. Nise, an urrainn dhuibh seo obrachadh? Dè seòrsa a th' ann? Windows? Ò, 's urrainn. 'S math sin. Gabhaibh mo leisgeul. Am faod mi bruidhinn ribh an-dràsta? Tha mi duilich, tha mi trang an-dràsta. An urrainn dhuibh tighinn air ais ann an 10 mionaidean? 'S urrainn. When speaking to a friend or to a child, instead of saying "An urrainn dhuibh?", you would say "An urrainn dhut?" Can you? An urrainn dhut? In these next situations, look out for "An urrainn dhut?" and also the response "Chan urrainn." No, I can't. Chan urrainn. An urrainn dhut sgitheadh? 'S urrainn, bha mi a' sgitheadh ann an Gleann Comhann am-bliadhna. An urrainn dhut fhèin a sgitheadh? Chan urrainn. Tha e coimhead fuar, nach eil? Tha. An urrainn dhut snàmh? Chan urrainn. Cha do dh'ionnsaich mi nuair a bha mi beag. Bu toil leam ionnsachadh. An urrainn dhut fhèin? Ò, 's urrainn. Glè mhath. A bheil Iain a' dol a chluich an-diugh? Chan eil fhios agam. Bha e anns an leabaidh fad an latha an-dè. An robh? Dè bha ceàrr air? Druim goirt. Hey, Iain. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha mi beagan nas fheàrr. An urrainn dhut cluich an-diugh? Chan urrainn, tha mo dhruim goirt fhathast. An urrainn dhut cluich an-diugh? Can you play today? An urrainn dhut cluich an-diugh? Listen to those scenes again and look out for the responses "'S urrainn", yes, I can, 's urrainn, and "Chan urrainn", no, I can't, chan urrainn. Èistibh a-rithist. Hey, Iain. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha mi beagan nas fheàrr. An urrainn dhut cluich an-diugh? Chan urrainn, tha mo dhruim goirt fhathast. An urrainn dhut sgitheadh? 'S urrainn, bha mi a' sgitheadh ann an Gleann Comhann am-bliadhna. An urrainn dhut fhèin a sgitheadh? Chan urrainn. To say "I can", you say "'S urrainn dhomh", followed by whatever it is you can do. 'S urrainn dhomh, I can. Èist Èistibh an-dràsta airson 's urrainn dhomh ann an aig an taigh, and also listen out for the phrase math air, good at, math air. Hi, Iain. Seall, chan urrainn dhomh seo obrachadh idir. Càit a bheil e a' dol? Och, och. Carol bhochd. Uill, chan eil mi math air rudan mar seo. Ach bidh Bill a' cuideachadh leis a' chàr. Ò, bidh, ach tha e air falbh an-dràsta. A bheil? Tha Màiri Anna air falbh an-dràsta cuideachd. Nise. Seall. Ò, feumaidh mi ionnsachadh ciamar a tha an càr ag obrachadh. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh, ach chan urrainn dhomh càil eile a dhèanamh. Och, èist, a Charol. Tha mise math air càr. Tha thusa math air còcaireachd. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. I can, or I am able to drive a car. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. Tha thusa math air còcaireachd. You're good at cooking. Tha thusa math air còcaireachd. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. I can drive a car. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. And when Mrs Coates explained that she wasn't good at cars, she said, "Chan eil mi math air rudan mar seo." Things like this. Rudan mar seo. I'm not good at things like this. Chan eil mi math air rudan mar seo. Èistibh a-rithist. Hi, Iain. Seall, chan urrainn dhomh seo obrachadh idir. Càit a bheil e a' dol? Och, och. Carol bhochd. Uill, chan eil mi math air rudan mar seo. Ach bidh Bill a' cuideachadh leis a' chàr. Ò, bidh, ach tha e air falbh an-dràsta. A bheil? Tha Màiri Anna air falbh an-dràsta cuideachd. Nise. Seall. Ò, feumaidh mi ionnsachadh ciamar a tha an càr ag obrachadh. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh, ach chan urrainn dhomh càil eile a dhèanamh. Och, èist, a Charol. Tha mise math air càr. Tha thusa math air còcaireachd. Tapadh leat, Iain. An urrainn dhomh càil fhaighinn dhut ann an Safeway? A bheil sibh ag iarraidh càil an-dràsta? Chan eil, tapadh leat. Ach, a Charol, a bheil thu ag iarraidh tighinn a-null airson do dhìnnear? Iain, a bheil thu math air còcaireachd cuideachd? Chan eil, ach 's urrainn dhomh spaghetti a dhèanamh. An urrainn gu dearbh. Tapadh leat ma-thà, Iain. An urrainn dhomh botal fìon fhaighinn? 'S urrainn gu dearbh. Fìon dearg, mas e do thoil e. Chì mi aig 8 uairean thu. Tìoraidh. Trobhad a-steach. A bheil an t-acras ort? Tha. A bheil thu math air còcaireachd? Chan eil, ach 's urrainn dhomh omelette a dhèanamh. An toil leat omelette? 'S toil. Le càis? Glè mhath. Trobhad a-steach. Dè ghabhas tu, tì no cofaidh? Gabhaidh mi cupa cofaidh mas e do thoil e. Cofaidh dubh. Ò, 's urrainn dhut peantadh? Uill, bidh mi a' peantadh ach chan eil mi math air. Chan eil sin dona. Gheibh mi an cofaidh. In these next scenes, look out for the phrase chan urrainn dhomh, I can't. Chan urrainn dhomh. A bheil sibh airson dannsa? Tha mi duilich, chan urrainn dhomh dannsa. Siuthadaibh. Och, chan urrainn dhomh. Dìreach aon dannsa. Mo chreach-sa thàinig. Dìreach aon dannsa ma-thà. Cuin a tha e a' tòiseachadh? Chan eil e a' tòiseachadh gu 8 uairean. Tha tìde gu leòr ann. An urrainn dhomh seo a dhèanamh? Fuirich mionaid. Trobhad an seo. Tapadh leat, a ghràidh. Ò, seo. Dè th' ann? An urrainn dhut seinn? Chan urrainn, chan urrainn dhomh seinn idir. A bheil thu airson a dhol ann? Tha. Sin Diciadain aig leth-uair an dèidh 7 ann an Eaglais Phàrtaig a Deas. Chan urrainn dhomh seinn. I can't sing. Chan urrainn dhomh seinn. Chan urrainn, chan urrainn dhomh seinn idir. No, I can't sing at all. Chan urrainn, chan urrainn dhomh seinn idir. Seo e a-rithist. Ò, seo. Dè th' ann? An urrainn dhut seinn? Chan urrainn, chan urrainn dhomh seinn idir. A bheil sibh airson dannsa? Tha mi duilich, chan urrainn dhomh dannsa. Siuthadaibh. Och, chan urrainn dhomh. Dìreach aon dannsa. Mo chreach-sa thàinig. Dìreach aon dannsa ma-thà. We couldn't come to Mull without nipping across to visit the historic little island of Iona, or Ì Chaluim Chille. When Calum Cille, Saint Columba, landed here in the 6th century, the island was already established as a special holy place. The once ruined Benedictine Abbey is now the most complete of the many religious sites that have come and gone over the sometimes violent centuries. Saints lie side by side with kings and soldiers in this historic burial island, and it's said that 48 Scottish kings are buried on Iona, including both Macbeth and Duncan. But Iona will always be Saint Columba's Isle, Ì Chaluim Chille. This is Duart Castle. It dates from the 13th century and was the home of the chiefs of MacLean until it was confiscated after the Jacobite Rising of 1745. It was bought back and restored in 1912 by the 26th chief, Sir Fitzroy MacLean. Let's recap then. To ask someone if they can do something, you would say, "An urrainn dhuibh?" If you're talking to a friend or a child, you would say, "An urrainn dhut?" And the replies are, "'S urrainn dhomh," yes, I can, or "Chan urrainn dhomh," no, I can't. In these next situations, look out for "An urrainn dhut idir?" Can't you? An urrainn dhut idir? Ò, is toil leam sin. Chan eil e dona. Feumaidh mi càr ùr a cheannach, ach chan eil fhios agam fhathast dè seòrsa a tha mi ag iarraidh. Dè seòrsa càr a th' agad fhèin? Chan eil càr agam idir. An urrainn dhut idir dràibheadh? Chan urrainn. An urrainn dhut idir seinn? Chan urrainn, a ghràidh, bha cùrsa ann. Tha mi duilich. Och, chan eil e gu diofar. An urrainn dhut idir sin ithe? Can't you eat that? An urrainn dhut idir sin ithe? In that last scene, the woman said, "Chan eil e gu diofar." It doesn't matter. Chan eil e gu diofar. Èistibh a-rithist. An urrainn dhut idir sin ithe? Chan urrainn, a ghràidh, bha cùrsa ann. Tha mi duilich. Och, chan eil e gu diofar. Ò, is toil leam sin. Chan eil e dona. Feumaidh mi càr ùr a cheannach, ach chan eil fhios agam fhathast dè seòrsa a tha mi ag iarraidh. Dè seòrsa càr a th' agad fhèin? Chan eil càr agam idir. An urrainn dhut idir dràibheadh? Chan urrainn. To say whether something is difficult or easy, you can use the words doirbh for difficult, doirbh, and furasta for easy, furasta. Èistibh an-dràsta airson doirbh agus furasta. Hello, Meta. Dè tha thu a' dèanamh an sin? Tha mi a' dèanamh dreasa. Coimhead doirbh. Och, tha e furasta gu leòr. Sin an dreasa. Ò, sin snog. Is toil leam sin. Hi, dè tha dol? Och, chan eil càil. Tha mi dìreach a' leughadh seo. An urrainn dhut idir seo a dhèanamh? Chan urrainn, tha e air a ghoireamh. Uill, feumaidh seo a dhol a-null an sin co-dhiù. Chan eil fhios agam. Tha e glè fhurasta, nach eil? Tha. Seo. Chan eil sin a' coimhead furasta. Och, tha sin ro dhoirbh. Furasta. Easy. Furasta. Glè fhurasta. Very easy. Glè fhurasta. Doirbh. Difficult. Doirbh. Ro dhoirbh. Too difficult. Ro dhoirbh. Furasta. Easy. Very easy is glè fhurasta. The word for difficult, doirbh, but too difficult is ro dhoirbh. Seo iad a-rithist. Hello, Meta. Dè tha thu a' dèanamh an sin? Tha mi a' dèanamh dreasa. Coimhead doirbh. Och, tha e furasta gu leòr. Sin an dreasa. Ò, sin snog. An urrainn dhut idir seo a dhèanamh? Chan urrainn, tha e air a ghoireamh. Uill, feumaidh seo a dhol a-null an sin co-dhiù. Chan eil fhios agam. Tha e glè fhurasta, nach eil? Tha. Seo. Chan eil sin a' coimhead furasta. Och, tha sin ro dhoirbh. This is Tobermory, Tobar Mhoire, the main town on Mull. Tobar, the Gaelic word for well, and Mhoire, the biblical name for Mary. And it's a favourite stopover for those who sail around the west coast of Scotland. Now, to say that you dislike something, you say cha toil leam, followed by whatever it is. If you want to express yourself more strongly, you could say is beag orm, I hate, is beag orm. Èistibh airson is beag orm ann an Aig an Taigh an-dràsta. Uill, bha sin math, Iain. Tha thu math air còcaireachd ceart gu leòr. Is beag orm fhìn còcaireachd. Is beag orm a bhith aig an taigh fad an latha. Tha mi airson a dhol air ais ag obair, ach tha Bill ag ràdh gu bheil Lewis ro òg fhathast. Tha Bill ceart. Tha Lewis fada ro òg. Fada ro òg. Tha tìde gu leòr ann fhathast. Ò, Iain, bidh thusa a' dol a dh'obair a h-uile madainn. Tha mise aig an taigh fad an latha. Is beag orm a bhith aig an taigh. I hate being at home. Is beag orm a bhith aig an taigh. Tha Bill ag ràdh gu bheil Lewis ro òg fhathast. Bill says that Lewis is still too young, ro òg fhathast. And Mr MacLeod agrees with him. He says, tha Lewis fada ro òg. Fada ro òg. Lewis is far too young. Is beag orm fhìn còcaireachd. Is beag orm a bhith aig an taigh fad an latha. Tha mi airson a dhol air ais ag obair, ach tha Bill ag ràdh gu bheil Lewis ro òg fhathast. Tha Bill ceart. Tha Lewis fada ro òg. Fada ro òg. Tha tìde gu leòr ann fhathast. Ò, Iain, bidh thusa a' dol a dh'obair a h-uile madainn. Tha mise aig an taigh fad an latha. A Charol, chan eil e cho furasta. Tha obair agam ceart gu leòr, ach is beag orm obair. Uill, chan eil an obair cho dona, ach is beag orm Glaschu. Cha robh mi airson tighinn a Ghlaschu idir. Ò, Iain, cha robh fios agam. Uill, dè 's urrainn dhomh a dhèanamh? Tha Eòghann agus Eilidh anns an sgoil. Tha Marianne ag obair agus Granny, uill, tha i doirbh. Tha i glè, glè dhoirbh. Bha siud math, nach robh? Bha, 's toil leam Holly Hunter. Seo, a ghràidh, chan urrainn dhomh dràibheadh, tha mi fada ro sgìth. Ceart gu leòr. Siuthad, suas leat, a bhalaich, suas leat. Is beag orm dhomh. Ò, feumaidh mi an uinneag a dhùnadh. Tha i fada ro fhuar. Och, chan urrainn dhomh. Feuch fhèin i, a Sheumais. Feuchaidh. Tapadh leat. In that scene, the phrase used was fada ro fhuar, far too cold. Fada ro fhuar. Èistibh a-rithist. Ò, feumaidh mi an uinneag a dhùnadh. Tha i fada ro fhuar. Bha siud math, nach robh? Bha, 's toil leam Holly Hunter. Seo, a ghràidh, chan urrainn dhomh dràibheadh, tha mi fada ro sgìth. Ceart gu leòr. Siuthad, suas leat, a bhalaich, suas leat. Is beag orm dhomh. Uill, sin e ma-thà airson prògram eile. That's it for another programme. An ath thuras bidh mi ann an Inbhir Aora. Next time I'll be in Inveraray and we'll be looking at how to say what you intend or what you plan to do. Until then, from Tobermory in Mull, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduced you to: An urrainn dhuibh seo obrachadh? An urrainn dhuibh seo obrachadh? 'S urrainn. 'S urrainn. Chan urrainn. Chan urrainn. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. 'S urrainn dhomh càr a dhràibheadh. An urrainn dhut idir sin ithe? An urrainn dhut idir sin ithe? Tha e ro dhoirbh. Tha e ro dhoirbh. Tha e furasta. Tha e furasta. Is beag orm golf. Is beag orm golf. Tha i fada ro fhuar. Tha i fada ro fhuar.